Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa niṭṭhina ṭhānaso vanaṃ, udakaṃ vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānayañca sārīsi tiṅgani, theratthaṅgulimālassa lokanāthena pāṭidaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahāsesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṇṇassa pāṇajīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gappaṭṭhā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsaraṃ dānaṃ sabbadukkhāvināsanī, sattadhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane. Bujjhitvā ye cime sattā tibhavā mutto gotama, ajātimajarābyādiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, oghatiṇṇañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, sona therena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhaṇḍanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ahaṃ avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Dīmattā saṅgho avero hotu, abyāpajjho. Dīmattā devatā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Amhākaṃ gotragāmī cittakā manussā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Amhākaṃ gotragāmī manussā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uddhaṃ yāva bhavagga ca adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīsarā, abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ yāva bhavagga ca adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷesu ye sattā utakkhesarā, abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ yāva bhavagga ca adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷesu ye sattā āgātisarā, abyāpajjhā niverā ca niddukkhā cānupaddavā. Yaṃ padaṃ kusalaṃ tattha ānubhāvena pāṇino, sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ. Pāpuṇhatu viruḷhāya dukkhāya paṭipattiyā, āsokamanubrātaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo samme hotu sagāravā, sabbepi sadā kālena dhammā ceva pavassatu. Yathā rakkhantu purāṇā surājāno tathevīmaṃ, rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Appamādena bhikkhave sammādiṭṭhā, buddho bhagavā dullabho lokasmiṃ, manussānaṃ bhāvo dullabho, dullabhaṃ sattasampatti pabbajitaṃ bhāvo dullabho, saddhammassavanaṃ dullabhaṃ, evaṃ divase divase pavassati. Handa dāni bhikkhave āmantayāmi vo, viya dhammā saṅkhārā appamādena sampādiṭṭhā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jātijarābyādhi maraṇamāparimucciṃsāmi. Mettābhāvanā niṭṭhitā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Katamaṃ tasmiṃ samaye paññābalaṃ hoti? Yā tasmiṃ samaye paññā pajānanā vicayo pavicayo sammāvicayo sallakkhaṇā upalakkhaṇā paccuppalakkhaṇā, paṭiccaṃ kosalaṃ nibbuññaṃ vipabhājena upaparikkā purimetā pariṇāyikā vipassanā sampajaññaṃ paroso paññā paññindriyaṃ paññābalaṃ paññāsaccaṃ paññāparato paññāāloko paññāobhāso paññāpaccoto paññāratanaṃ āmoho dhammāvicayo sammādiṭṭhi. Idaṃ tasmiṃ samaye paññābalaṃ hoti. Katamaṃ tasmiṃ samaye hiribalaṃ hoti? Yaṃ tasmiṃ samaye hiriyati, hiriyisabbena hiriyati, pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samāpattiyā. Idaṃ tasmiṃ samaye hiribalaṃ hoti. Katamaṃ tasmiṃ samaye ottappabalaṃ hoti? Yaṃ tasmiṃ samaye ottappati, ottappati sabbena ottappateti, pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samāpattiyā. Idaṃ tasmiṃ samaye ottappabalaṃ hoti. Katamo tasmiṃ samaye ālopo hoti? Yo tasmiṃ samaye ālopo ālopatā āropitaṃ atthalakkho attharasena attharasitatthaṃ. Anabhijja āropo kusalabhūlaṃ, ayaṃ katamiṃ dhammihi āropo hoti? Katamo katamiṃ dhammihi ādotto hoti? Yo katamiṃ dhammihi ādotto ādottaṇhā ādottitatthaṃ abyāpādo abyāpajjho ādotto kusalabhūlaṃ, iyaṃ katamiṃ dhammihi ādotto hoti? Katamo katamiṃ dhammihi āmoho hoti? Yā katamiṃ dhammihi paññāpadānaññā vicayo pavicayo dhammavicayo talakkhaṇā upalakkhaṇā paccuppalakkhaṇā paṭisaṅ gocarāni puññaṃ vipākasena upapākā purimittā pariṇāyikā vipatanā sampajaññaṃ paroto paññā paññindriyaṃ paññābalaṃ paññātatthaṃ paññāpalāto paññāāloko paññāoppādo paññāpasādo paññāratanaṃ. Āmoho dhammavicayo dhammadiṭṭhi āmoho kusalabhūlaṃ, ayaṃ katamiṃ dhammihi āmoho hoti? Katamo katamiṃ dhammihi anabhijjā hoti? Yo katamiṃ dhammihi āropo āroppaṇā āropitatthaṃ atthalakkho attharasena attharasitatthaṃ. Anabhijjā āropo kusalabhūlaṃ, ayaṃ katamiṃ dhammihi anabhijjā hoti? Katamo katamiṃ dhammihi abyāpādo hoti? Yo katamiṃ dhammihi ādotto ādottaṇhā ādottitatthaṃ abyāpādo abyāpajjho ādotto kusalabhūlaṃ, ayaṃ katamiṃ dhammihi abyāpādo hoti? Katamā katamiṃ dhammihi dhammadiṭṭhi hoti? Yā katamiṃ dhammihi paññāpadānaññā vicayo pavicayo dhammavicayo talakkhaṇā upapākā talakkhaṇā upalakkhaṇā paccuppalakkhaṇā paṭisaṅ gocarāni puññaṃ vipākasena upapākā purimittā pariṇāyikā vipatanā sampajaññaṃ paroto paññā paññindriyaṃ paññābalaṃ paññātatthaṃ paññāpalāto paññāāloko paññāoppādo paññāpasādo paññāratanaṃ. Āmoho dhammavicayo dhammadiṭṭhi, ayaṃ katamiṃ dhammihi dhammadiṭṭhi hoti? Katamā katamiṃ dhammihi hiri hoti? Yaṃ katamiṃ dhammihi hiriyanti hiriyitabbena hiriyanti. Pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ dhammappattiyā, ayaṃ katamiṃ dhammihi hiri hoti? Katamaṃ katamiṃ dhammihi ottappaṃ hoti? Yaṃ katamiṃ dhammihi ottappati ottapitabbena ottappati. Pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ dhammappattiyā, idaṃ katamiṃ dhammihi ottappaṃ hoti? Katamā katamiṃ dhammihi kāyapattati hoti? Yā katamiṃ dhammihi vedanākhandhassa saññākhandhassa saṅkhārakhandhassa pattati paṭipatati paṭṭhappaṇā paṭipaṭṭhappaṇā paṭipaṭṭhapaṭisambhati tatthaṃ, ayaṃ katamiṃ dhammihi kāyapattati hoti? Katamaṃ katamiṃ dhammihi cittapattati hoti? Yā katamiṃ dhammihi viññāṇakhandhassa pattati paṭipatati paṭṭhappaṇā paṭipaṭṭhappaṇā paṭipaṭṭhappi tatthaṃ, ayaṃ katamiṃ dhammihi cittapattati hoti? Katamā tasmiṃ samaye kāyānussatā hoti? Yā tasmiṃ samaye vedanākhandhassa saññākhandhassa saṅkhārakhandhassa lāhussatā lāhupariṇāmattā asaṃsadassā avasanassā, ayaṃ tasmiṃ samaye kāyānussatā hoti. Katamā tasmiṃ samaye cittānussatā hoti? Yā tasmiṃ samaye viññāṇakhandhassa lāhussatā lāhupariṇāmattā asaṃsadassā avasanassā, ayaṃ tasmiṃ samaye cittānussatā hoti. Katamā tasmiṃ samaye kāyamussatā hoti? Yā tasmiṃ samaye vedanākhandhassa saññākhandhassa saṅkhārakhandhassa mussutā maddavattā aggaṅkhallatā aggadinnattā, ayaṃ tasmiṃ samaye kāyamussatā hoti. Katamā tasmiṃ samaye cittamussatā hoti? Yā tasmiṃ samaye viññāṇakhandhassa mussutā maddavattā aggaṅkhallatā aggadinnattā, ayaṃ tasmiṃ samaye cittamussatā hoti. Katamā tasmiṃ samaye kāyakammaññatā hoti? Yā tasmiṃ samaye vedanākhandhassa saññākhandhassa saṅkhārakhandhassa kammaññatā kammaññataṃ kammaññabhāvo, ayaṃ tasmiṃ samaye kāyakammaññatā hoti. Katamā tasmiṃ samaye cittakammaññatā hoti? Yā tasmiṃ samaye viññāṇakhandhassa kammaññatā kammaññataṃ kammaññabhāvo, ayaṃ tasmiṃ samaye cittakammaññatā hoti. Katamā tasmiṃ samaye kāyabahuññatā hoti? Yā tasmiṃ samaye vedanākhandhassa saññākhandhassa saṅkhārakhandhassa pākuṇṇatā pākuṇṇataṃ pākuṇṇabhāvo, ayaṃ tasmiṃ samaye kāyabahuññatā hoti. Katamā tasmiṃ samaye cittabahuññatā hoti? Yā tasmiṃ samaye viññāṇakhandhassa pākuṇṇatā pākuṇṇataṃ pākuṇṇabhāvo, ayaṃ tasmiṃ samaye cittabahuññatā hoti. Katamā tasmiṃ samaye kāyujugatā hoti? Yā tasmiṃ samaye vedanākhandhassa saññākhandhassa saṅkhārakhandhassa ujutā ujugatā accamatā avekkatā akusalatā, ayaṃ tasmiṃ samaye kāyujugatā hoti. Katamā tasmiṃ samaye cittujugatā hoti? Yā tasmiṃ samaye viññāṇakhandhassa ujutā ujugatā accamatā avekkatā akusalatā, ayaṃ tasmiṃ samaye cittujugatā hoti. Katamā tasmiṃ samaye sati hoti? Yā tasmiṃ samaye sati anussati parissati, sati dhāraṇattā, dhāraṇattā abhilabhanattā, asamphuṭṭhanattā, sati satindriyaṃ satibalaṃ sammāsati, ayaṃ tasmiṃ samaye sati hoti. Katamaṃ tasmiṃ samaye sampajaññā hoti? Yā tasmiṃ samaye paññā pajānātā vicayo pavicayo dhammavicayo sallakkhaṇā upalakkhaṇā paccuppalakkhaṇā paṭissaṃ kusalaṃ nipuññaṃ vibhāveyya senā upaparikkā bhuyyimetaṃ pariṇāyikā vipassanā sampajaññaṃ parono paññā paññindriyaṃ paññābalaṃ paññāsaccaṃ paññāpārādo paññāāloko paññāobhāso paññāpajjoto paññāratanaṃ āmodhammavicayo dhammadiṭṭhi. Idaṃ dasmiṃ samaye sammajjañño hoti. Katamo dasmiṃ samaye sammaso hoti? Yā dasmiṃ samaye cittassa ṭhitī sandiṭṭhiṃ avasiti. Avītahāro avikkhepo avītārammaṇasaññā sammaso sammatindriyaṃ samādhibalaṃ sammāsamādhi. Ayaṃ dasmiṃ samaye sammaso hoti. Katamā dasmiṃ samaye vipassanā hoti? Yā dasmiṃ samaye paññāpajānanā vicayo pavicayo sammāvicayo nālakkhaṇā upalakkhaṇā paccuppalakkhaṇā paṭiccaṃ kusalāni puññaṃ vipācena upaparikkā bhūyi mettā pariṇāyikā vipassanā sammajjaññaparoto paññāpaññindriyaṃ paññābalaṃ paññāsaccaṃ paññāparato paññāāloko paññāobhāso paññāpajjoto paññāratanaṃ āmodhammavicayo dhammadiṭṭhi. Ayaṃ dasmiṃ samaye vipassanā hoti. Katamo dasmiṃ samaye paggaho hoti? Yo dasmiṃ samaye cetasiko viriyārammo nikkamo parakkamo uyyamo vāyamo ussāho uddoli thamo ṭhitī atisīlaparakkamassa anikkhittajanassa anikkhittadhūrassa dhūrasammaggaho viriyaṃ viriyindriyaṃ viriyabalaṃ sammāvāyāmo. Ayaṃ dasmiṃ samaye paggaho hoti. Katamo dasmiṃ samaye avikkhepo hoti? Yā dasmiṃ samaye cittassa ṭhitī sandiṭṭhiṃ avasiti avītahāro avikkhepo avītārammaṇasaññā sammaso sammatindriyaṃ samādhibalaṃ sammāsamādhi. Ayaṃ dasmiṃ samaye avikkhepo hoti. Ye vā pana dasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Parabhājanīyaṃ niṭṭhitaṃ paṭhamabhaṇavaro. Sādhu, sādhu.